Hipak ja me, yuh ja, nokjan sha me ngohyange leiye ngoh. Hüwante kahhampa hei inok shekonyu nyiye üsop ja eppe ngi. Yuh-e hatüo hanghi hahhu keipu, hahei yingne menglak kei no she yasane leiye ngoh. Hüpoi yamme tüowante yuh yeonge mokha. Üsop sha me, yuh pholak ten üla ja ngohyangki. Yamme tüoyang phei me yuh-a i shempalante teingao pongtamlak jingne tai. Nok me yuh ten ngohnangki she iye aonyu te i. Hüwante aonyu-e yuh te lei hüyange jane i. Pa ja yuh, hatüowa nang jingne ngao üyong yang-o. Hüpoi, üjingne pa hango yeje. Tüokhei, yuh-a nyi üha tangte tai hüyange i. Nok me ten ngohnangki, yuh ten ngohnangki. Nyiye jane i. Pa ja yuh, taowe hango yeleng oklak yang, hüpoi nang mong tashang. Aope hipak ngoilak ei, taowe nang jingne yoplak ei. Yuh mao tangte tai hüyange i. Nok me yuh ten ngohnangki. Mahuwe jane i. Pa ja yuh, hatüowa üjingne hango ütup ne yejepu ma. Tüokhei yuh-a yeonge jutai mongshangpu phei nok te yi hüyange, hatüo ten phei haolak jingne teme ngoh. Wangnyak ngoiwante iye ngaowang üyong ja jai. Hatüo ngaowang-a yuh ten me hei phowantepu ngaowang ja liye ngoh. Kahhampa noksa nyuyong-o hatüo te leilak jingne phat-e pei. Hüpoi, wangnyak ne mengtüohpu te ya, yuh ten me hanghi pho yengi ok. Yuh ten me pu ünyei te shahyange ngoh. Pu-e kahhampa noksa nyuyong te jot, tüokhei kahhampa ya moli nok te yah-e tai. Moli nok mepu yi yahpoi, nyuyong-a tak pongpu yemei okpe ngoh. Tüokhei, ya jingne, meikhoi yeng wongpong ne meng. Kahhampa aoha shek hüyange meikhoi yeng lingyange pha. Nyuyong tak pongpu yemeipe ngohpu jingne, yupilan-o ya phei haolak jingne pei. Imante üyinglak jingne nyi üha-o shek. Yatu shao yemeipe nyuyong-a tak pongpu phei liyangki. Kahhampa mahu-o mangmulak shingei ngin wongpong ne mengpu jingne yaowe win. Tüokhei, kahta ütam-e nangte iman shangshih jeng iwante, nange hatüo kaiye üte hango poklak yenang she tai ma-a, jam nyi she tai-e laiya. Teman-e lingpu toilam lili-a üküm yeme temante mu yinang ja. Hüyange hatüowa pu hahpu phei yinang. Hatüo pungao kaiye moilante Kahwangpa moiman shi.